terapi, asli terapi nih. Oke guys, jadi di video kali ini kita mau nyengsok kayu ulin lagi guys. Aduh. Oi. Bisa tuh ya? Renyah sekali guys. Kakek pesan juga lah. Ada katanya Selawi berapa? 20? Berapa ya? 20% dia. Kasih gratis aja untuk jangan. Bayar harus. Jangan gratis kayak bayar. Nggak ada istilah gratis. 20. Suruh kebalut ya.
sekali, mantap guys, mantap 4 nih. Mendung lagi, nggak bisa kerja aku nih. Nyemprot, nyemprot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Banyak nih. Bikin apa aja nggak? Bikin apa itu? Bikin anu itu, bikin Asbak kok. Asbak. Ini tempat duduk. Asbaknya nggak kaleng-kaleng, kayu ulin. Ini bukan kaleng-kaleng yang asli kayu ulin. Itu yang berdiri di situ 2 meter. Mana? Itu Besar kah? nggak besar sekali, tapi jadi ya kalau gimana? Itu Kayak apa besarnya? Kayak pohon sawit. segini, segini. Oh, iyalah. 50 cm, 60. Tahu kan? Belum meter ya. ije kadawa kuli ikan lupatan. Ini masih bisa dipakai guys. Pecah-pecah kayak gini nanti masih bisa jadi rezeki nomplok guys. Jadi namplak. Kurasi gitu. Masih bisa lah kayaknya tenang kira-kira. Ini harta karun saya dulu ini. Harta karun. Iya, baru Kenapa saya buahnya ambil. ini nggak dipanen sawit ini? Mana? Nih. Oh, nah ini ngapain kita mupuk-mupuk? Rugi mupuk. Iya. Nggak dipanen. Iya. Mupuknya 1 ton. Ah, Bisa lah hilangin anu ini. bisa nggak apa-apa. Nggak apa-apa aja. Olehnya sudah lewat buahnya lah. Lewat juga. Tepat betul. Sama bin. Satu kubilik. Dicek. Oh, bujur nama. Itu. Baik loh anu. Malah ini makanya. Gimana maksudnya yang ini? Mau dipikul? Nah, dulu tuh saya simpan sembunyi. Gimana dulu? Dipikul. Simpan sini. Sana. Guys. Sekitar 1,5 ton ini Iya. beratnya. Tapi proyek dulu yang ikut ngikut. Teman-teman, dobrak harta karun peninggalan zaman Jepang nih teman-teman. Iya.
Harta karun pas zaman Jepang. Harta karun. Dari dulu. Gali. Kita tontok lagi ya. Ya. Menarik. Tuh, canggah pelian. Ini mukarang. Ngalang teh itulah. Ini kalau lihat kayak gini nah, operatornya senyum-senyum terus liatnya. Aduh, duit lagi nih, duit lagi. Awas, kita nggak pernah tahu yang di dalam sebelah sana tuh bolong. Bolongnya melengkung gini, nih. Iya nih, kayak kelatu. Yo, mak dalam dukung untung ah. Kok sampai punya proyek yang ini nah? Aduh, cuacanya ada tidak mendukung nih, mau hujan. Kelihatan kah? Putus. Putus. Udah api nama. DI. Putus jadi. Sampai pantet. Nampak patung kuning itu tunduk ke sini. Jadi kenapa patung kepada datang Romangun.
tahun ni lah ya no. masang mana ya lapitan Nyo ni ada patatu. Mari